tujye gukora turi gukina n'amarangamutima y'umuntu gusa nta kindi. Kubwira teta ndimo wese. Okay, sawa none. Okay, sawa. Kandi akazi keza. Okay, sawa. Mira ndakoze pe. Burya umuntu mu buzima agira icyo atinya gukora. Ariko nanone hakaba n'ubwo biba ngombwa ko umuntu akora icyo atinyaga gukora kugira ngo ashore ubwoba. Mimi, you're my friend, but I'm really sorry. Niwe wamatirije. Ugiye gukora ubukwe. N'umukoro uzamenya ko mama yabyaye urakase. Halo? Manzi ndakwingiza n'abana ndapfuye ndakwingiza n'abana. Ndakwingiza n'abana mbona uzamuyoboza. Ndakwingiza n'abana zo mu rugo wihuse. Nawe ariyo wino. Babarira basi uze ndakwingiza. Vai comer. Gente. Show you what I did.
Teta. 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 Mwana. Hey. Teta. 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 Kasa kuka. Kurasha bahur kasa. Teta wabaye iki? Uri wenyine? Teta? Shit. Teta. Tuhamagara biranze se? Akareka mpamagara kamujyana kwa muganga, sibyo? Nusumva uraza. Jesus. Nusumva uragenda gute Teta? Ushaka ikintu cyo kunywa? Tuhamagara biranze, sibyo? Okay, fine. Reka mpamagare cab. Tujya kwa muganga, sibyo? Reka tujye kuri clinique turashaka Dr. Colin. Suko nta numero ufite. Jesus. Polisi. Bisanzwe ko bose nabyibuze. Jesus. Shenda wakoze kuza. Agafata agatelefone kubera akazi kenshi. Suko ndiye ubwonko suko najya kubaza ibintu byabaye ko mugenze. Ndi kuvunika ndetse nkakwega. Mushyira undi musego. Kunyega mama. Okay. Gutyo umeze neza. Urumva uri comfortable? Sure. Okay. None se Teta, nyine muri iki cyagufasha byibuze? Nta kibazo. Uraza gushira se byibuze umere neza? Ndetse ikibazo cy'isereri. Isereri? Rero yayibonye aravuga ngo ni ukutiyitaho. Noneho ntabwo ari ubwa mbere bibaye bisanzwe ko. Bisanzwe. Okay. Ako ufite imiti se byayo byibuze? Nta miti? Ayo mazi menshi ntabwo amazi neza. Shira wajya unywa amazi uko amazi ari ubuzima, sibyo? Iyo umuntu azi ko afite ikibazo nk'iki ngiki akurikiza amabwiriza ya muganga. Imyaka itanu izongera kubaho. Sibyo? Sorry. No, umutima mwiza ndawusanga hamwe nawe ndabizi. Ko bari neza. Abona amasaha ageze. Imisaha nisa ashobora kuza akamusanga hano. Reka muzabe bwasangeze mu cyumba. Ndebe ko namufatije. Teta. Tumaze ndumva ndashaka kujya kuryama wamfashije ukangira mu cyumba. Icyumba? Sere yashize byose ntabwo wajya kwijyana. Okay. Mu cyumba. Okay, nta kibazo. Garuka tujyane.
Teta. Reka mpamagare bimaze kwitaba sibyo? No. Let me go. Ndaguhamagara bimaze kwitaba sibyo? Teta, no mukanya teta.